Nws ci zoo no, zoo no koj, kuv nqa mus tom tod nws pom tus ib seb nws tseem ya plaws ntxuaj tim no phoov qua tiag tiag. Nws ci zoo no tiag. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, pom leej twg paub cov tshuaj qaib nrog niam tas qaib ci zoo no lawm. Ib tsoom noj heev heev, tiam sis nws ci tshee tshee, nws pais kev ces nws tshee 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 tshee, ces nws ci zaum lawm. Nws tseem qua tas, cas yeej qua li qub nag hmo tas, nag hmo thaum ua ntawd tas nws yeej qua li qub tas, cas tag kis no nws cia qua txawv na. Koj ntsia nws zoo no. Ci zoo no tiag. Nws tseem qua qua thiab. Nws qua li no. Tiam no yog tiam 23 los qaib puav leej txawj ua poj tas ces puav leej txawj txhaws tib si na. Ua poj tas ces tus qaib ci zoo no li na. Nws yeej tseem khav npaum no na, tiam sis mas nws cia li tsis taus xwb os. Kuv muab tus nrad tso poj na, muab tus nrad tso poj lawm ces tus pem no nws cia li mus kev zoo no. Nws tseem pais na, nws mus tom tus nrad no ntag na, tiam sis nws tom tsis tau na. Tus qaib mas lub zog tseem muaj kawg tab sis mus tsis tau kev os.